Малтанах ҫӗршывӑн чи аслӑ та мухтавлӑ уявӗпе, Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ пирки. Совет ҫарӗ фашистла Германие ҫапса аркатнӑранпа 76 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Ен ҫак куна тивӗҫлӗ шайра паллӑ турӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ яланах пирӗн ҫутӑ пуласлӑхшӑн тӑшмана тӗп туса пуҫ хунӑ салтаксене асӑннинчен пуҫланать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 пин ҫын тухса кайнӑ, ҫурри таврӑнман. Сывӑ килнисем те халӗ шутлӑ кӑна юлнӑ. Ҫӗнтерӳ монуменчӗ умӗнчи сӳнми ҫулӑм патне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе ҫар ҫыннисем тата уява пухӑннӑ халӑх чечексем хучӗҫ. Поздравляю вас с праздником Днем Победы! Ура! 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 Парад вара кӑҫал пуҫласа республика тӳремӗнче иртрӗ. Унта ҫар ветеранӗсемпе йӗрке хуралӗнче тимлекенсем, кадетсем, Раҫҫей гвардийӗн оркестрӗ хутшӑнчӗ. Уяв лапамӗ тӑрӑх ҫар техникин колонни иртрӗ. Газ 69, ЗИС-пиллӗк, зенитлӑ тупӑсем, легендарлӑ «Катюша» тата Ҫӗмӗрлере кӑларакан ятарлӑ автомобильсем пулчӗҫ. Унтан Шупашкар гарнизонӗн полкӗ ҫумне байкерсем хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех 200 тӑваткал метрлӑ Ҫӗнтерӳ ялавне йӑтса тухрӗҫ. Ҫавах та аслӑ уяв кӑҫал та ветерансемсӗр иртрӗ. Ҫакна шута илсе пирӗн телерадиокомпани парада тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Ку ветерансемшӗн пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Николай Иванов, сӑмахран, ытти ҫулсенче телевизорпа парад курма вӑхӑт та пулман тет. Уява яланах халӑхпа пӗрле ирттерме тӑрӑшнӑ вӑл. Парадне хамӑра та хутшӑнтарать тепӗр чух. Куратпӑр. Халь хутшӑнма сывлӑх ҫитмест. Телевизорпа аван. Николай Иванович Ҫӗмӗрле районӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1939 ҫулта салтак атти тӑхӑннӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне вӑл Беларуҫре пулнӑ. Тӑшмана хирӗҫ рота командирӗн ҫумӗ пулса ҫапӑҫнӑ. Хӑюлӑхпа палӑрса икӗ хутчен фашистсен тыткӑнӗнчен те тарма пултарнӑ вӑл. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ветеран ӗмӗрӗпех Вӑрнар районӗнчи шкулсенче вӗрентекен пулса ӗҫленӗ. Кӑҫал вӑл 100 ҫул тултармалла. Вӑрҫӑ нуши нихӑҫан та асран тухас ҫук тет. Питӗ йывӑр пулчӗ Гитлеровсене аркатса тухма. Шел пулин те, усал чирпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула Ҫӗнтерӳ кунне районсенче те вӑрҫӑ ветеранӗсемсӗр паллӑ турӗҫ. Йӑлана кӗнӗ Вилӗмсӗр полк акци те онлайн мелӗпе иртрӗ. Ҫавах та палӑксен умне чечек хуракансем йышлӑн пулчӗҫ. Елчӗкре пурӑнакан 93 ҫулти Роберт Бобылев, сӑмахран, сывлӑх пур чух ҫак уява сиктерсе хӑвараймастӑп тет. Ҫӗршыва, ун халӑхне, чӑвашсене пурне те чун-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Мӗнпур халӑх ҫак куна кӗтсе илсе малашне те мирлӗ пурнӑҫпа пурӑнтӑр. Елчӗкре иртнӗ Ҫӗнтерӳ уявне Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Юрий Попов хутшӑнчӗ. Ҫакӑн евӗр патриотла ӗҫ-пуҫ ҫитӗнекен ӑрушӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртса хӑйӗн ашшӗне аса илчӗ. Ман атте вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ ветеран-инвалид пулса таврӑннӑ хыҫҫӑн эпир курнӑ, мӗнле нушаланса, мӗнле вӑй хурса, мӗнле ҫапӑҫнӑ, мӗн чухлӗ нуша курнӑ вӗсем. Мӗн пӗчӗкрен эп курса, мӗнле вӑл ҫак Ҫӗнтерӳ кунне кӗтсе илме хатӗрленнине, вӑл хӑйӗн салтак киччӗлесе ҫуса, утюгласа, тасатса хуратчӗ малтан, пӗр эрне малтан. Вара ҫак тӑххӑрмӗш майра пӗтӗм ветерансемпе пӗрле ял клубӗнче Лаш Таяпара ҫуралса ӳснӗ пысӑк клубра ветерансемпе, ачасемпе хӑйсем мӗнле ҫапӑҫни ҫинчен нумай каласа парса. Вот ҫавӑнтан пирӗн вӑл малашлӑх, пуласлӑх. Ҫавӑнпа та кӑна пирӗн нихҫан та манса каймалла мар, асра тытмалла, и ҫавӑн пекех пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва ҫакӑнта вӗрентсе пымалла. Чӑваш Енре паян чи хаяр вӑрҫӑра пулнӑ 200 ытла ветеран пурӑнать. Елчӗк районӗнче вӗсем тӑваттӑн юлнӑ. Вӑл шутра Аслӑ Елчӗкре пурӑнакан тӑхӑрвунтӑххӑрти Петр Печков. Уяв кунӗ район хастарӗсем ветерансене килӗрен ҫӳресе саламларӗҫ, парнесем парса чысларӗҫ. Салтак мӑшӑрӗсемпе тылра тар тӑкнӑ ватӑсем те хисеплӗ шутра. Тӑхӑрвунулттӑри Анна Мохова, сӑмахран, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Мускав облаҫӗнчи Иваново ҫывӑхӗнче торф кӑларнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ, рельсӑсем туртнӑ. Ӗлӗк вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче нуша курнине каласа та пӗтерейместӗп. Тӑватӑ ҫул нуша курнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче чарӑнсан та ямарӗҫ, тата тепӗр ҫул ӗҫлеттерчӗҫ. Эсӗ ҫав пек ӗҫленипе вӑрҫӑра пирӗн салтаксем ҫӗнтернӗ ҫав фашистсене. Тыл ветеранӗ хӑйне уявпа саламлама килнисене кӑмӑлтан тав туса пурнӑҫра ыррине кӑна курма сунчӗ. Сывлӑхпа лайӑх пурӑнччӑр пулчӑр теп, ӗмӗрӗсем вӑрӑм пулччӑр теп. Вӑрҫӑ ҫын урӑх курмалла ан пултӑр. Хӑвӑр, хӑвӑр та сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Ан чирлӗр, нумай-нумай ҫул. Турӑ мӗнле хушать, ҫавна курмалла. Тылра ӗҫленӗ ветерансене килӗрен ҫӳресе саламласси ырӑ йӑлана кӗрсе пырать. Аслӑ Елчӗкрех пурӑнакан тӑхӑрвуниккӗри Анна Казначеева та хӑйне ҫапла чыс тӑвасса халиччен шутлама та пултарайман. Во, пурнасчӗ. Пекил паратӑр та пурнапӑр. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Анатри Тимешре пурӑнакан Елена Игнатьева вара Ҫӗнтерӳ кунӗнче 100 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Хаклӑ парнесемпе пӗрлех Кремльтен Путин президент янӑ салам ҫырӑвне илсе ҫитерчӗҫ ун патне. 41-мӗш ҫулхи шартлама сивӗре Сӑр хӳтӗлев чиккине тунӑскер ватӑсене ҫапла тимлӗх тунӑшӑн пуҫлӑхсене тав тӑвать. Эсӗ мана паянхи кун ӗнтӗ чӗререн чунтан савӑнтартӑр. Е саккӑнпа эпӗ пӗрене пӗр уҫса куна па, сен савӑнса парать. Пӗр кӑна мар ӗнтӗ. Тата нумай пурӑнмалла пултӑр. Хисеплесе килнӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ветерансемпе вӑрҫӑ ачисене паян патшалӑх та чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ятарлӑ пулӑшу ватӑсен ӗмӗрне тӑсма май парать. Вӗсем пур чух пирӗн халӑх самай пуянрах пулӗ. Вӑрҫӑ историйӗ ҫумне вара нимле тӑшман та пырса ҫулӑхаймӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов, Евгений Романов.